Oi pono, mangang di siko. Tapi yang kape baburu, toto lah tibu menjapui tu ah. Baburu jo kecang lai. Ajan lai lang, abulu setinggal lai. Aba cerita 2 minggu nak patang tak ada ngai salah ada lemah. Colang ceriton kerabab dan gua. Sulah rabak mantu. Jadi pagi orang babi dua pai ke pulau mencari ikan. Rabab dioso carito maswa iko carito baru ambo kabakan matuanai. tintiang pono. Yoi. Michael Jackson makan sate di Kuranji, garamannya tangga sabala kida. Kok den bilang perasaan den rayo kini raso dipato de ula kobra. Sakit. Eba ako waang pulo na menjerit. Tapi kita ada kontak batin. Oyo. Itu namanya kawanan setia dalam suka maupun duka. Ada ndak do suku ke waang no? Mau kasihnya tuh bukan waang suko kaden, tapi kita sama-sama merasakan susah dan senang. Betul. Nandi sabui nandi baritokan iko laki sa tentang diri ambo bana jo my friend. Ado kawan ambo nan banamo iyo Jufri. Kami bakawan saja ketek samo bakawan dari SD sampai SMA. Akrab tuh. Ko akrab den yo Jufri nan kadesa bui. Akrab anakwa. Kami seiring sejalan ke mano-mano. Kami selalu berdua bersama Jufri. Cokan tuik jo yeli gua tuh. Oh pasti. Asrawa den serawa inyo, kopiti den pitinyo. Kok pitinyo le piti pono? Aku itu yo ndak do. Kok baca itu kawan lagi harus mancik lah. Kok kadiagie inyo racun manci. Ibu pulau awak sama Jufri itu. Inyo kan anak yatim, apaknya lah meninggal gara-gara digigit panyange. Kok kita baca tentang si Jufriko inyo iyo salero gadang kencang kaperai. Tapi banyak bana ko memori sweet dem jo inyo. Tu memori sweet. Eba ako ang engak bana. Memori sweet tu artinya kenangan manis. Aden jo Jufriko sama main kaler yang sama mencilo ayam sama memaliang mangga syarat ko main iyo saluncu apalapa karambia sampai iko Jufri dulu talantak dek lidi palapa karambia. Begitu bana kenangan ambo jo Jufri yang tidak bisa terlupakan. Tapi si Jufriko iyo memang agak madainya sakete. Itu sebab kapalo Jufri agak tempang. Karena si Jufriko kapalonyo acok tampe. Tapi setelah berapa tahun kami berpisah, ambo dak pernah lagi basobok nan jo Jufri. Kami tidak pernah lagi berkomunikasi alias lost kontak. Ambo tanya ke Mak Jufri, kata Mak Jufri ko lamaran tau ke Papua. Dan Jufri tidak bisa dihubungi. Lah 20 tahun ambo dak basobok jo Jufri. Ambo tak campak ke Pariaman, ambo tinggal di kampung bini ambo. Taraga bana Jufri ambo basobok jowaang. Hai kangen banget aden jowaang. Ndak dibilang-bilang bana.
Pada suatu hari ketika tu ambo sedang sibuk magi makan anjing kesayangan ambo Jeki di rumah ambo. Tiba-tiba aden takaji kiranya Jufri datang ke rumah aden. Bakato Jufri ketika tu, Bono, Jufri. Aden langsung memeluk Jufri. Jufri pun memeluk aden ketika tu. Dia teragak bana dan jawa ang pono. Aden iyo pulo teragak jawa ang iyo Jufri. Bakato aden ketika tu kaparo Jufri. Adi mang tahu rumah aden? Rumah waang den caliak dari peta map Google. Mako itu setelah den pastikan ikut lamai waang, baru aden menuri waang kamari. Ba itu kata si Jufri. Kami saling berpelukan begitu erat, sampai sasa angok kami dek berpelukan. Malun kami lalamu indak basuh, teragak bana koa. Kami saling melepas rindu antara ambo jo Jufri. Indak lama diantaronyo ambo bawa Jufri masuk ke dalam rumah ketika tu. Kamilah duduk di ruang tamu. Bakato aden kapado yo Jufri. Minum angko? Jus? Bir? Teh talua? Teh talua saja pono, tapi yo teh talua pakai pinang. Banyaknya kandang mah. Sekalian kemari banyaknya kandang. Tapi wantanyo tadi. Itu kata Jufri. Iya. Sorry kawan. Untuk sementara ang nono saja aye putih ko dulu. Bini dan indah ado di rumah. Inyo pai jo anaknyo marah urang barale. Atas sarang lah. Itu kata si Jufri. Bakato aden kebakai Jufri. Di masang selamoko. Aden selamoko di Papua pono. Bako tak bisa waan dihubungi. Aden tinggal di gunung. Semenjak konflik sinyal hilang timbul. Lihat mbak dan oleh-oleh koteka. Itu tak bisa depono. Itu barang sangat ilegal. Berulang nampono. Kok anak den kawa tanya Jufri. Anak den duo. Surang sekolah di SMP. Surang sekolah di SLB. Anak-anak ang bara orang Jufri. Anak dan surang kini ko pono. Kini ko masih sekolah SD. Nan ambo tinggal di kampung bini ambo di pasisir. Ambo ndak pulang ke Papua lagi. Aden kola pulang abi. Bakato cando Jufri ko tadi kabake ambo. Oi pono danga dewa ampono. Ramba-ramba sika duduk di banda tolong iliakan danga deo ang pono sampai duduk ikonan bana ambo katokan. Muka sui ambo datang kamari aden ka meminjam piti kawaang sebanyak 5 juta untuk biaya persalinan bini ambo. Kecek dokter bini dan ko rencananya operasi sesar. Kawaang aden bisa meminta bantu pono. Lah banyak orang tampek dan meminjam tapi indah ado dapet dan piti pinjaman. Tolonglah den pono. Kawaang satu-satunya kawan tampek mengadu jate dunia fanako. Bajanji dan sabulan paling lama pono piti waang dan baliakan. Manjawe aden ketika tu. Kini ba itulah dewa ang Jufri. Bukan aden dak namu meminjaman piti kabake waang. Piti aden lai ado kapatangko. Tapi labis pulo dek dan karena aden baru siap membangun kandang anjing. Tapi waang dak usah bersedih. Kole namo waang anggadekan sajo anjing kesayangan denko. Kok jo piti aden yo ndak bisa menolong waang. Tetapi kok waang lain namu anggadekan sajo anjing kesayangan denko. Anjang den banamu iyo Jeki. Anjang den ko dulu dan Bali dari Jawa. Saharago 7.500.000. Laisan tiang anjang pono to. Jiko jam terbang anjang den nan kawaang tanya.
Yang terbangnya lah tinggi bana koha. Inyo lah melumpuhkan sekitar 100 iko ciliang. Larinya iyo sebana kancang bana koha 110 km per jam. Pembalap mah. Tapi aden mambana kawaang iyo si Jufri. Seandaikan anjang ko paham waang bao, jalupo antakan balik ke rumah den sekitar sebulan lain. Aden kapai baburu provinsi Jeffrey. Jangan sampai den da ikut pulau baburu provinsi karena event ko hanya sekali setahun. Tolonglah Jufri. Pengertian waang yo kabake wa den. Bisa penuh meniru suruh anjing tuh? Oh bisa bana koa. Coba suruh anak anjing. Ayo pas ya. Suruh ama anjing. Itu suara ama anjing. Ayo mantap. Kalau suruh apa anjing? Kalau suruh anjing bencong pasti penuh nak pandai. Iko suara anjing bencong. Ayo pas bana penuh suruh anjing. Hebat tuh waang kecaan den pas bana serupu anjing. Sorry. Kilaf. Nandi bilang ketika tula barang kecaan do iyo si Jufri nyobau nyo anjing kesayangan den iyo si Jeki. Ndak tanggung ibu hati den do bapisa den jo anjing kesayangan den. Salamu anjing ko dembali dari Jawa aden ndak pernah bapisa jo inyo. Kadang lalu anjing ko sajo aden bakakan ube rangi. Ba itu sayang den yo kabake anjing den. Semantoro aden sajo lalu indak pakai ube rangi. Kadang-kadang anjing den ko den aja minuman supradin. Ba itu dek banyak piti den habis karena dek merawat anjing kesayangan den si Jeki. Tolong waang rawat elo-elo iyo si Jeki ko Jufri. Jangan sampai ang sakiti Jeki ko. Tolong anggaplah Jeki ko sebagai anak waang sendiri. Ang rawat dengan sepenuh hati. Jangan sampai terlambat Jeki ko aja makan. Beko Jeki ko Jufri. Inyo kanai penyakit mah kronis. Oh kok itu pono tanang sajo lah pono. Percaya sajo waang kabake dan itu kata Jufri. Pulau Talam Pulau Tarikam cukui katiko bantuak taraji. Jawek salam waang katingga pono ambo barangke Josi Jeki. Selamat tinggal si Jeki aden bawa dulu pono. Itu kato iyo si Jufri. Ibu hati dene titi di Jeki. Ndak dibilang-bilang banang. Habi hari baganti hari lah 2 minggu lah monyo anjang dan dibawa dek Jufri. Indah ada kabar dari Jufri. Ambo telepon apa Jufri indah aktif lagi. Hati dalam mulai rusuh. Bakato den katiko tu kabake bini den. Ba acara kunura. Ma tahu den. Udah tuh enggak mana? Baru bersobok jurang lah percaya se. Ala bagian sanjang ke orang. Itu kato bini den katiko tu matuane. Bakato aden katiko tu kabini den. Tanang sajo lah aden alama masang GPS kakala-kala anjang den. Aden kamancari di mana keberadaan rumah si Jufri Sarato Janjang dan Jeki. Atas udahlah, ada yang mau tahu? Aurus dia udah anjang udah tuh serang. Itu kata bini den katiko tu. Tanpa berpikir panjang aden turui rumah si Jufri.
GPS Anjang Den tu mengarahkan rumah Jifriko di pasisi. Aden barangke ketika tu. Kain cawa panjang samilan lapok tarampai ya te tarali lamo jola ambe aden menuju ke daerah pesisir lah sampai kini aden di mungko rumah si Jupri. Tasiro daraden ketika tu aden mencalik si Jupri sedang duduk iyo di teras rumah inyo sedang main slot judi online. Bakato aden kepada Jupri ketika tu, Jupri, oh di siku rumah yo. Wah ampono. Bako tahu rumah den. Aden ala memasang GPS di kala-kala Anjang Den si Jeki tu. Kini di mana keberadaan Anjang si Jeki Den tu? Kalau itu nawaang tanyo pono, sorry pono. Anjang Jeki waang laden jua pono. Kini tinggal kala-kalanya saja Joden. Bakato aden ketika tu barang jua. Aden jua pono 3.500.000. Aden jua tasasak saja ketika tu. Josiang jua. Anak tahu dan pono orang kamari waktu tupai mencari Anjang. Hande Jupri mangawa anjua Anjang Den tu. Aden kan menyuruh waang mengadakan saja. Kapundong waang ma Jupri. Kini ba itulah dewa ang Jupri dan ambil sebagai jaminan. Dan ambil kulkas waang dan bawa onda waang. Kau ndak bisa. Ba aku ndak bisa. Onda dan kau ndak minta den. Kulkas kalau kulkas minta den lo. Bato ba waang ko indak ba modal di waang kasadonyo punyo minta waang. Kini cek le jaminan terakhir den Jupri. Aden bau bini waang sebagai jaminan. Oko itu yo indak bisa do pono. Bako ndak bisa. Bini den sudah beranak kete, anaknya kamba 30. Ndak bisa do pono. Itu nangka lama saja dewa ang Jupri. Lama dewa ang dak katuju didet. Waang cadik buruk. Habis saset den dewa ang Jupri. Gagal dan dewa ang ngikik baburu provinsi. Ada sempan waang. Mudah-mudahan waang dapet penyakit biriang 7 keturunan. Manyasa dia masobok jo waang. Rancak dia nak basobok jo waang ke batang ko. Acara leko. Den, Anjang den. Rilan salah Anjang si kuat tu lai. Nak ambil si Anjang dalam kerangkang sampai rumah dan tua. Anjang di rumah tu Anjang gilo. Iku nyodek kurok pulo. Beko adennya gigi. Ada nak nio kan penyakit rabies. Nak muah nantilah. Ada pulang lai. Den. Anjang den. Anjang den. Lagi luang dan Anjang mah.